Okogoro okomo kobutoreire ime, gotaiyo na okoboko korire okomo, okomo atorerete aa. Bono oko okomo ekorire kegokoro nkero, bono mwakerora bono kegokoro nkero. Bono egento getaiyo pi, egento tara getaiyo na omotwe, omotwe nokare mochegi. Nogachire, naende inki motagete? Okogoro konde ekobutoire nkoiyo. Bono nako nakwo toganyete aa rende tore gose nkoreta bare, eh bono rende naende mogenda, ekiagera nabo moranyore naende bakoreta okogoro okwo, eh egere batebe ng'a gese. Aiga nase ekenyoru gia Karando, egotoka ase orogongo rwa Bogusero South, ase ensemo ya Kitutu Chache South ime County ya Kisii. Nigo anene abamenyi b'ekenyoro eke iga banyarire bakomata kegima na koeumia kobwatekana amo neng'ana etari y'okogokia kegima, nekere ng'a nigo omobere oyomo oyanene okororekana ng'a Nigo onyare gokomenya ase egetasi ki'egetambe, oyanene banyore mambia ya rero otabwati biimo bionsi. Egati y'ekiimo keria omobere oo otabwate nomotu, okoboko okomo amo nokogoro. Egento anene abamenyi bakorwa ase orogongo oro iga banyarire bagoichanera kegima na goteba buna neng'ana y'okogosa. Naende omokwa one ere etundubari Nyasae, amang'ana aya atochandire ekenyoro, omotwe noretwe iga okabekwa aria orobago, baretire omobere babekire aa, etosinye komanya eserekari eye, inyore baria bamanyete ng'aki omobere oyo nsa nsa ore, ebankoire omotwe babeke gesona kia omonto oywo. Baire omobere babeke egesono ki'omonto oyio, gose bankoretera rimo, babeke oo tomanye ng'aki niga, ekiagera abanto baito mbare isiko bare abange totamanyeti. Ee nonye oboibi bwabuchire imaa, intwe bono ntoratebiwa, ndoche babegete bagekerete nkwarora amagoro taiyo, biato mbiyo, twamanya gotebiwa ng'a abarogi mbore bogusero, barogi mboiyo aa. Omonto akanyenyera ase akanyenyeire, bagotworokia ng'a ense eye nombogusero. Nomotumbo gose erusa eino, tatiga bono batarateba ng'aki otanga bono baria bamanyete bareta, otanga ebateba iga, baimoke batotebi ng'aki yaya omobere na oyo oino, oria okare ase gete. Bono babisa bisete iiga, kaa omobere oyo oroche, chinsoti baraireri, na aba bono omanyete egento giasinyire abanto, egento giankonia egia kabere, eserekari nero, oboibi mboro, fichirandi nero, mbagoteba boronge. Babatebia ng'a omonto oino nkoira tore rero, toche tochie konyenya, bono banyenyire, babekire gose endoche babegete, omobere baretire batorute ira. Bono oroche omong'ina oyo arokwa omorogi tari morogi, omotwe otokire aye taiko tari ere morogi, bono omotwe ochire na omobere, bono toratebe na omong'ina oyo ogachete tari ere. Bono egento kia omoiso ngokwana, oboibi mbore imaa, obonge, aba abaibi bande ebebisete. Barabwo mbaratoka, naende twatebigwa ng'a tiyo ngocha kare Aramisi, na buna omotisi oo, ng'a mba tokabwate ebarasa enene. Bono egento ngosaba abanto baito, moche ase obonge, morara, moche moboke ero, chibarasi ibere chire, chiminyokanie egetii, eyekobua ebuu, eyegoakerwa inse yakerwa. Aro okogoro okomo kobutoreire ime, gotaiyo na okoboko korire okomo, okomo atorerete aa. Bono oko okomo ekorire kegokoro nkero, bono mwakerora bono kegokoro nkero. Bono egento getaiyo pi, egento tara getaiyo na omotwe, omotwe nokare mochegi, nogachire naende inki motagete? Okogoro konde ekobutoire nkoiyo, bono nako nakwo toganyete aa rende tore gose nkoreta bare, eh bono rende naende mogenda, ekiagera nabo moranyore naende bakoreta okogoro okwo, eh egere batebe ng'a gese. Nigo banyarire bagotoerera buna abwo ritang'ani, nigo banyarete bakonyora omotu bw'omonto ase ekenyoro eke iga naende, oyio nere onyarete okobaa embe enene na okong'usa okonene, korende nigo abanyanyimbo banyarete bagoikerana ase orogongo oro iga, ase okobwaterana amo nabanyakenyoro, naende nabagambi, na koira omotoyega bw'omonto goika ase engendu y'enyagitari enene ime ekaunti ya Kisii, enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital, ase babegete omotwe oyo iga ase ensemo eye erinde okenderere. Amang'ana aya juzi, omotwe nabo otoka iga iga togacha tokayorigereria, togaakera chisimi abagambi, abasikari bagacha. Bakabogoria omotwe oria intwe togasinywa ng'a ng'o oretete gekaba na abarogi, okoba enchera orenge, nabo okwaye nkorora ng'a na abarogi bakorete ki? Bayobwate. Koba bi buna korwa inse iga iga side eyemo inche arenge oo. Rero, mambia nakerwa esimi, omobere otokire, nakagana egosari, ngochi gocha nanyora ekeene na omobere, nakera omochibu esimi, omochibu ontebia banto mbatache ororo, ngocha tore. Nabo twaganya mpaka omochibu buna achire na eserekari yachire yabogoire, lakini bono egento gegotosinya, aba tari barogi, eke na egento omonto aitire korwa ase aitire, akaretwa kobeka igaa koba ng'a nabarogi. Na ntoragundua buya omonto oyo na ekebago kiarenge, gose na omonto orenge omuya, na buna okorora, gose buna torigereretie. Aite omonto oyo agaitire akabekwa ase bono yarorekana ng'a nkomanyekana agochia, bareta botuko babeka agwo. Mbuya mono sana ase abaminto ase echeni ao gocha iga korora aya tobereire iga iga, iga ara yokondokia mono, ng'a nase eng'encho buna bono buna inche mogondo narenge, naminyokirie shortcut gocha, nka noa iga. ensemo aiga. Igo abaminto ochumbe nkorwa ase baria bagokora amang'ana aya iga, ntoroche ng'a mobere oyo tokoba ng'a nomonto otindokoretwe, oyo nomonto oitetwe akaretwa. Ngosaba baria abang'eti gose abanyenyi bakonyenya abanto barete ase ensemo ching'ao bakonya koa abanto chimbaa, bakore Barika nonya na agasakara rende bananti bateba, sobo ere asagete omonto oyio okobu direct kwana nonya na eserekari egasi eng'ororo. Igo bono, gose ki bakorera egasi eria yabo, batiga sobo aria, omonto omanyekana mapema egasi eng'ororo igo. Ase eng'encho onye omonto na omosaria, mbuya mono, Nyasaye taeti onde okobua bwa ogoita onde, lakini inwe onye mwanyorire okobua igoro ya esheria ya amagoka aino, etari esheria ya eserekari, ki mwaa. Butoire emetwe, mwaretera amo naende biaba egasi eng'ao gochana aba omonto oyio oba amo mapema. Igo bono eyio nkobatebia emessage ngotoma ase baria bagokora aya iga, nabari seta iga momaete ng'a oboibi mboichire, gochakera age ya twenty mpaka 35, seta iga esaregete mono. Nigo rituko ria rero naro banyarire bagotwara ogoichana konde ase nende okonyora Omobere oyio nagotebia omwanchi omorigereria bw'egetasini gia Inka TV, otabwati omotu, okogoro okomo amo nokoboko. Na eke negento anene abamenyi egati y'abamenyi b'ekenyoro eke iga banyare bagoteba ng'a kero kende ing'a noborogi. Nigo egati y'abarai korwa ase ekenyoro eke iga amo nabagaaka. Banyarire bagotureka emetwe na koikeria egekora ekiya kegima omwancho omorigereria rianania amaino asanene banyare bagoteba buna gusii ingaitorochie. Location ya Bogusero South. Aiga igo twachire korora omobere bw'omonto oitire, lakini ekororekana tari obw'ekenyoro kiane. Chitariki isano isato omotwe ntwanyorete the same same place ase ang'e ne eneighbour ekorokwa Christopher Omenyo. Omotwe notogete ase echae ime, omotwe oyo tobwate risabo rietukia, tobwate ebinyinyo, tobwate amato amaino karenge. Togataka komanya ng'a omotwe oyo noyo oki, ekarorekana noyo bw'omonto, agatoka komanyekana ase area yane, omotwe oyo okabogorigwa na DCIO, okairwa enkendu ya Kisii Referral. Rero mambia nanyore esimi korwa ase oyomo bw'abamura b'omochie oyo omenyete Nairobi, ogontebia, Chief, naende omobere otokire gwaito, ekororekana omobere oyo nobw'omotwe oria. Tinakora kende, ngakera omogambi one omoke Jonathan Onyando, nkamotebia, Tang'ana ase esite, torore amang'ana ayio. Twachire, twanyorire amaene na omobere bw'egichana egeke omweng'e. Omonto bwe chinguru, obutoire okogoro okomo, oakire omoro rireko rio ri'okobee, naende obeire decomposed. Epati embe, monto oyo taramanyekana so far, nigo ekororekana iga aretire korwa ensemo ya y'aare, akaretwa agatugutu iga iga. Egento nkeri ng'a ekenyoro kiane kianyorirwe obokong'u amatuko abere, getari gokora emeremo, gwakona gwakona eka eka, yogotoka komanya ng'a amang'ana ki aya. Omobere oyo twarangeiri DCI abasikari ba mosocho, banyoirire enkendu ase omotunyene o kare. Omoito one ase abanainchi, mobeke oboremu motwe, mosabere ekenyoro, eye nesaini embe y'okoragererigwa, ekiagera ogokwa kw'omonto tikori ogokwa kw'omonyama. Omonto Nyasae omotongete naende akamogora ase rigori rinene. Ogoita omonto ni laana enene ase baria bagakorete amang'ana aya, tumelaani kitendo. Nyasae ogoakana obosaria, Nyasae ogoakana ebisiomba, kemoranche Kaba abatoereru, naende mbuya mono ase engencho kende kebe nkerakorwa rioma naende rirabe ase ekenyoro ekenyoro egetegererete. Abasaki b'amang'ana, mbuya mono ase okogenderera koba abango gotomanyia ebituko bi'ense chingaki y'omoerio buna bigendererete gokorekana. Igo ntogendererete gotuka, twatebirie abanainchi batome chisimi ase abairi na abasani, gose omobere oyo iga nomanyekane. Nigo anene banyarire bakoboria abagusii bonsi, anene abanto korwa ase orogongo oro iga, anene mono ase ekenyoro eke iga gia Karando, baria bagokora ebitage buna ebi iga, banyare bakobwatokana na birobio rimo rioka, eri nario anene egesaku ki'omogusii keranyare kegocha bumba. Korwa iga ase ensemo ya Karando egotoka ase orogongo rwa Bogusero South, ime ya Kitutu Chache South, ekaunti neya Kisii, buna botambe riane Lucas Mogaka. Aro okogoro okomo kobutoreire ime, gotaiyo na okoboko ekorire okomo, okomo atorire taa. Bono oko okomo ekorire kegokoro nkero, bono mwakerora bono kegokoro nkero. Bono egento getaiyo pi, egento tara getaiyo na omotwe, omotwe nokare mochegi. Nogachire, naende inki motagete? Okogoro konde ekobutoire nkoiyo. Bono ako nakwo toganyete arende tore gose nkoreta bare, eh bono rende naende mogenda, ekiagera nabo moranyore naende bakoreta okogoro okwo, eh egere batebe ng'a gese.